Koj xav tias hnub no yog niam hnub lawm, zoo ib yam li Xab thiab Teem nkawd hais na. Koj niam thiab koj tus poj niam tus twg hlub koj tshaj thiab na? Yog zoo li Xab mas Xab tias yog Xab poj niam no yog koj xav yog tus twg yog tus hlub koj tshaj? Nyob li ntawm kuv, kuv xav mas ntshe kuv niam yog hlub kuv tshaj ho, vim tias nws yug kuv puag thaum me loj hlob li no na. Vim kuv tus poj niam nyuam qhuav yug kuv thaum kuv twb loj loj li no mus, nws nyuam qhuav muab mis rau kuv noj thaum. Ces koj ne, nyob ntawm koj koj xav li cas ntawm Teem thiab Xab nkawd zaj neeg na? Qhov tseem mas tej zaum yeej yog ib yam Xab hais na. Vim tias yus tus poj niam, kuv tsis paub tias lwm tus li cas, tab sis xam laiv thaum koj tus ua tsis os tus xwb. Thaum ntawd kuv tus poj niam, kuv tseem nyuam qhuav pes tham nkauj rau qhov peb thawj hmo na, nws twb kam muab nws mis rau kuv noj na. No los txog niaj hnub no yeej tseem muab rau yus noj tas li yam Xab hais na.